Salut les amis, j'espère que vous allez bien. Vous avez été extrêmement nombreux à me demander une nouvelle vidéo sur les pires fautes de français dans vos chansons préférées. Alors c'est parti, parce que c'est quoi qu'on veut? Ah bah non, cette phrase déjà elle n'est pas française. Déjà va falloir que je change de t-shirt pour faire cette vidéo. Ok. Et surtout va falloir que je parle bien le français, parce que vous allez encore me reprendre dans les commentaires ci-dessous. Malgré que des fois, au jour d'aujourd'hui, je parle français correctement. Alors avant de commencer cette vidéo, je sais, vous allez aussi me le dire, que certaines fautes de français dans les chansons sont faites exprès, afin de faire une rime ou de respecter un nombre de pieds. Mais il y a d'autres exemples où c'est pas vraiment fait exprès, et on aurait pu éviter la faute tout en gardant les rimes et le nombre de pieds. Alors me concernant les nombres de pieds, j'en ai deux, et la bonne taille c'est quand ils touchent bien par terre. La bonne longueur pour les jambes, c'est quand les pieds touchent bien par terre. Et en parlant de Coluche justement, revenons sur la chanson de Soprano qui s'appelle Hero, et dans laquelle il chante ceci. J'aurais été crever les pneus de la moto à Coluche. Alors non, la moto de Coluche. Ça marche uniquement pour la bande A Basile. Mais il est bien noir ce fond derrière moi là. Ah mais j'ai oublié d'allumer la lumière. Qu'à cela ne tienne. Voilà qui est beaucoup mieux pour la suite de la vidéo. Alors, où en étais-je? Ah oui, connaissez-vous cette chanson de Julien Clerc, Si j'étais elle? Je laisserai que tout se glisse, que tout se passe très en douce. J'ai rien compris. Sûrement parce que les paroles ont été écrites par Carla Bruni, qui est une italienne, c'est peut-être ça le rapport. Allez les amis, pour le prochain morceau, je vous laisse essayer de deviner la faute. La chanson s'appelle L'homme de Farandole, et c'est Véronique Sanson qui nous chante ça. Après la guerre, maudit la poussière que fait ses pas. Tu l'as ou pas la faute? Allez, je vous aide, on est sur une faute de conjugaison. La poussière que fait ses pas? Non, ce sont les pas qui font la poussière. La poussière que font ses pas. Et oui, le sujet c'est pas, le verbe c'est le verbe faire, qu'il faut donc conjuguer au pluriel, et le complément d'objet direct c'est la poussière. Ah bah là, c'est sûr, on retourne un peu à l'école. Vous le savez les amis, on ne peut pas faire un épisode des pires fautes de français dans les chansons sans parler de rap. J'avais déjà cité Sniper ou Doc Gynéco dans les épisodes précédents, et cette fois-ci je vais parler de Freeze Corleone. Encore une faute de français dans sa chanson Freezrael. Je suis gigaté nano, ils peuvent pas me voir comme si j'ai l'anneau. Bon, déjà le fait d'avoir oublié le petit ne, on oublie. Ça, c'est fait dans plein de chansons, tout le monde le fait. Même moi je le fais dans mes chansons, comme dans Je pose ça là. Je crois que j'ai jamais eu l'audace. Mais là, le verbe avoir, tu peux pas l'accorder à l'indicatif, tu es obligé de le mettre au conditionnel. Ils ne peuvent pas me voir comme si j'avais l'anneau, sinon c'est pas français. Allez, sans transition, on passe du rappeur Freeze Corleone à l'auteur Jean Ferrat. Ah oui, lui aussi il fait des fautes. Et c'est une faute énorme qu'on retrouve dans une de ses chansons les plus connues, La Montagne. Allez, je te diffuse l'extrait, essaye de trouver où est la faute. Les vieux, ce n'était pas original quand ils s'essuyaient machinal d'un revers de manche les lèvres. Tu l'as ou pas? Les vieux, virgule, ça n'était pas original, virgule, quand ils s'essuyaient, virgule, machinal, virgule, d'un revers de manche les lèvres. Ah bah là on a affaire à une grosse faute, hein, aussi grosse que de dire les cheval ou les animaux. Et oui, car l'adjectif machinal ici concerne les vieux. Il aurait fallu dire machinaux. Ou alors, quand il s'essuyait machinalement, l'adverbe, d'un revers de manche les lèvres. Alors là, de savoir que même Jean Ferrat faisait des fautes. Et il n'est pas le seul. Alain Bachung dans sa chanson Résident de la République. Lui aussi, il a fait une grosse faute. On écoute. Un jour je courirai moi, jusqu'au jour où je ne courirai plus. Attends, Alain, tu peux me conjuguer le verbe courir au futur? Courrait, ouais, courrait. Pas courirait. Non, non. Sans transition, on passe à Jeanne Masse et son En rouge et noir. J'aurais su me rassurer toutes les fois que j'ai eu peur. Hein? Toutes les fois que j'ai eu peur? Ah non, non, Jeanne. Non, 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 mais t'entends des voix ou quoi? Non, non, c'est toutes les fois où j'ai eu peur. Ou chaque fois que j'ai eu peur. Mais toutes les fois que j'ai eu peur, c'est pas français, Jeanne, au secours. Jeanne, au secours! Passons tout de suite à une chanson que j'affectionne particulièrement, Tu ne m'as pas laissé le temps, de David Hallyday. Ah non, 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 j'adore cette chanson, je vous le dis, j'aime trop cette chanson. Mais de te dire tout ce que je t'aime et tout ce que tu me manques, ah, c'est pas français. Ah, il aurait fallu qu'il chante de te dire combien je t'aime et combien tu me manques. Et là, c'est pas une question de syllabes en trop ou en moins, parce que ça marche très bien en français. Tu ne m'as pas laissé le temps
de te dire combien je t'aime et combien tu me manques. Ça passe. Connaissez-vous la définition du mot pire? Pire, ça veut dire plus mauvais que. Donc l'expression moins pire qu'on retrouve dans quelques chansons, ça veut dire moins plus mauvais que. Ça veut rien dire. Et pourtant, Jennifer l'utilise dans sa chanson Je danse. La nuit, la vie est moins plus mauvaise. Ça veut rien dire. Bon, je vous rassure, je vais pas blâmer Jennifer. Jean-Jacques Goldman fait la même faute dans sa chanson La vie par procuration. Mais finalement de moins pire en banal. De moins plus mauvais en banal? Non, c'est bon, tu hors de ma vue. Passons à Patrick Bruel qui a fait une faute quand même assez énorme et qu'on est peu quand même à s'en être rendu compte. Écoute et essaye de deviner quelle est la faute. Ça fait comme une éclipse, une nuit pleine d'étoiles sur le port de Tunis. Ah non, là il faut accorder Patrick. Une nuit pleine d'étoiles, pas une nuit pleine d'étoiles. Et non, ne cherchez pas la petite bête, il n'y a pas de virgule. Le texte, ce n'est pas une nuit, virgule, plein d'étoiles, virgule, sur le port de Tunis. Non, c'est une nuit pleine d'étoiles sur le port de Tunis. Sauf qu'il a dit une nuit pleine d'étoiles. Ah bah non Patrick, là c'est niveau CP ou CE1 quand même. Tu aurais pu faire un effort. Bon, on va parler maintenant de Kinvey qui a fait une faute lui aussi de français, enfin plus de culture générale. On écoute. Morphée à mes appels, fais la sourde, et cela malgré que mes paupières soient lourdes. Alors oui, mis à part le malgré que, ça on a tous compris, on en a déjà parlé dans un épisode précédent, ça se dit pas, bien que vous êtes nombreux à m'avoir dit dans les commentaires que ça pouvait se dire désormais. Oui alors certes, mais ça reste très moche à l'oreille, donc évitez les malgré que s'il vous plaît. Kinvey évite les malgré que. Mais là il y a une autre faute, est-ce que tu l'as repéré? Ah, pas facile hein. Ah bah oui, là sur ce coup il faut connaître un peu la mythologie grecque pour savoir qu'en fait Morphée est le dieu du sommeil et des songes. C'est le fils d'Hypnos et de Nyx, ce qui fait de Morphée un être masculin. Donc Morphée fait la sourde, non. Mais c'est surtout qu'en fait dans cette chanson, Kinvey est en duo avec Willy William. Et à mon avis, ils ont chacun écrit leur couplet parce que Willy William, lui, ne s'est pas trompé, écoute. Je crois que Morphée se fout de moi. Il a volé mes moutons pour les compter. Ah bah oui, si dans la chanson vous décidez que Morphée est une fille, vous pouvez pas redécider dans la même chanson que c'est un garçon. Ou alors Morphée est hermaphrodite. Et vous êtes nombreux aussi à m'avoir cité la chanson de Christophe Maé, C'est ma terre. C'est ma terre où je m'assois. Et là, quand il a chanté ça, il y a même les choristes juste derrière qui ont les oreilles, qui ont saigné, qui ont crié. C'est ma terre où je m'assois? Ah bah là, on est dans le français parlé d'un être humain qui est en petite ou moyenne section. Ah, tu vas me dire, pour la chanson, c'est peut-être mieux de dire c'est ma terre où je m'assois plutôt que de dire je m'assois sur cette terre qui est mienne. Je m'assois sur cette terre qui est mienne. Ah la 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 la. Tu vois, là, ils disent plus aïe aïe aïe. Ah, je sais, je suis cynique. Et je vais d'ailleurs terminer cette vidéo en critiquant un autre chanteur qui a fait une faute de français énorme dans une de ses chansons. Il s'agit de Franck Coty et de sa chanson Jiminy. Écoute. Je crains que je me sens un peu malsain. Eh mais c'est ma chanson ça. Bah tu tombes bien toi. Je crains que je me sens malsain. Bah quoi, il y a quoi comme faute? Non mais tu sais qu'après le verbe craindre, il faut obligatoirement le subjonctif. Il faut dire je crains que je me sente malsain. Ah mais je savais pas. Allez tu sors. En même temps quand on écrit c'est quoi qu'on veut sur son t-shirt, excuse-moi mais retourne à l'école. Bon en tout cas les amis, j'espère que cette vidéo vous a plu. Si vous avez aimé l'épisode, n'hésitez pas à me le dire en cliquant sur le petit pouce bleu. Dites-moi dans les commentaires si vous voulez un épisode 4. Et si c'est le cas, ça arrivera très bientôt. Je vous dis à très bientôt, je viens de le dire. Répétition, c'est une faute de français ou pas? Je vous kiffe les amis. Ciao. Wow.